Ашшӗ-амӑшӗ вырӑс чӗлхипе экзамен тытрӗҫ. Лайӑх паллӑсемшӗн мар, пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзаменӗ мӗн иккенне туйса илес тӗллевпе. Ыйтусем кӑткӑс-и, Владимир Тимофеев каласа кӑтартать. Ку акци пӗтӗм Раҫҫейӗпех иртет. Шупашкарта ӑна ал улттӑмӗш шкулта йӗркелерӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗпе пӗрле хӑйсен пӗлӗвне влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем тата Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова тӗрӗслерӗҫ. Алена Игоревна темиҫе ҫул каялла экзамен тытса курнӑ, ҫавӑнпа та йӗркесене лайӑх пӗлет. Хӑйӗнпе пӗрле паспорт, ручка тата шыв илнӗ. Патшалӑх Думин депутачӗ хатӗрленме вӑхӑт сахал пулнине пытармарӗ. Елена Фомина вара пӗлӗвне вунпӗрмӗш класра вӗренекен Андрей ывӑлӗпе ҫӗрӗ-ҫӗрӗпе туптанӑ тесен те йӑнӑш мар. Шкул пӗтернӗ чӗрӗк ӗмӗр чылай правилӑна манса кайнӑ, тет хӗрарӑм. Ҫав тери пӑшӑрханатӑп, ҫавӑнпа та хама тӗрӗслесе пӑхас терӗм. Ачасем мӗнле тытаҫҫӗ-ши тесе шутларӑм. Хатӗрленсе килнӗ мана ӗнер вӑл пӗрле лартса вӗрентрӗ. Хӑй пӗлнӗ тӑрӑх вӑл ҫав тери лайӑх пӗлет пек тӑвӑнчӗ мана. Хам эп лучше пӗлместӗп, манса кайнӑ. Тест ыйтӑвӗсене маларах пӗлме май ҫук. Вӗсене экзамен пуҫланас умӗн кӑна пичетлесе кӑлараҫҫӗ. Ҫак хӑнӑхтарӑвӗсем питӗ йывӑр тесе каламастӑп ӗнтӗ эпӗ. Шкул ачи пӗрремӗш класран пуҫласа вуннӑмӗш класчен вырӑс чӗлхи предметне вӗренет пулсассӑн ҫак хӑнӑхтарусене вӑл ҫырма пултарать. Мӗншӗн тесен паянхи кун шкулсенче вуннӑмӗш, вунпӗрмӗш классенче ачасене экзамене хатӗрленме пулӑшаҫҫӗ. Пӑртак шухӑшлаттараканни пулчӗ ӗнтӗ, мӗншӗн тесен эп шкул вӗренсе пӗтернине нумай вӑхӑт иртнӗ, но ҫав вӑхӑтра хам ӗҫленӗ ҫӗрте те вырӑс чӗлхи правилисене эпир усӑ куратпӑр, ҫавӑнпа та лайӑх шутласа пӑхсассӑн ҫак хӑнӑхтарусем ҫине ҫӑмӑллӑн тӗтлеме пулать. Акцие хутшӑнакансене сертификатсем парса хавхалантарчӗҫ. Вӗсен хушшинче 5 паллӑ илекен нумай пулчӗ. Я вам вручаю. Огромное вам спасибо. Огромное вам спасибо вам огромное. Пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзаменне Шупашкарсӑр пуҫне ытти район-хулара та тытрӗҫ. Сӗнтӗрвӑрри, Етӗрне, Канаш тата Муркаш тӑрӑхӗсенчи ашшӗ-амӑшӗ те халӗ ачисене лайӑхрах ӑнланӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Владимир Тимофеев, Надежда Александрова, Вероника Павлова, Семен Антонов.